йоьдий нах иза. Малайзия волу и санна дуй, голубойш балахь, нохчий бу-кх уьш в любом случае. Дий ду, лах иш ма яций. ОзагӀан дӀавахара. О, дуьйцу, дац, цхьа язъеш ца гина, пал язъеш, короче. Дац, иштта и голубойш бац, уьш чӀогӀа цхьа обидчивый адамаш ду уьш. Цаьрга иштта лур ду куьг, лур ду всё-таки, нохчий ма вай хьо, нохчий гӀуллакхаш дезаш стаг хила мега, хьо лур ду ала деза. Инстаграм яц, йолчу ролик караьрга яйти. Вайши цхьатерга ягарло дезаш ву, бац, Инстаграм сиди, са яц ти. Уьш хӀуш ерриш хӀунда еза ца хаьа суна? Шийга Инстаграм, Твиттер, Миттер, Икс. ХӀуш шай ерриш тӀехӀиттина вер ма вац, уьш инзаре дукха ма ваьр, къаьхьа де ма ду ваьр. Со миццалц и TikTok тӀе ца хӀоттуш дуьхьал ваьлла вара, ахьа ваийтчо эфир шен ву леза еза аьлча, тӀаккха тӀе хӀоттийна, аса иза хӀоттош яцара. Амма Султана Чиркатаркацу вуй? Султан, панкистский не гай? А, Чиркатарка. Уьш берриш уже дуй. Берриш расчехлить ца дина, шаьш пек цхьаьна хилар гучу ма баьхна цара. ХӀинца хӀара боху, дуцехь верг, Абу Цхьамза ву аьлла цӀе тиллина вай, Султанина ойлаш вара со. Нер Султан ву или Шнур Султан ву, мила ву ойла хета ву. Шнур, мегар, нер да, мегар. Мурдаш лаьцна, мурдаш, хьажий мурдаш лаьцна вопрос тӀе, оцунна жоп ца ло ша аьлла, дац, отход мягкий на хӀокхарна бакъдерг дуьйцуш ю кхара. Кхетий, нагахь тӀеяллалц. Дигна гӀеш йош ю, алелеле, Со йина хӀокху гири ван ламаз ван, жоп ца ло ша. Представь, хӀинца хӀо чохь хӀорш гучу буьйлуш бацахьара. Иза нахала а цаьрга тхуна куьйгаш луш тхуна, хьажа, цхьа нохчи бу моьттуш, цхьа гӀиллакхаш лелош, дӀалела дара кху, дарий а хӀинца цара. А хӀокху нохча тӀеяллалц вуй, нохча тӀе дебалуш, дац, ТӀеяхьа лечкъаш, хӀара дац, хӀара зуда юмаш делош, дуккха боху. Чего там? Ты долго туалет занимаешь. Иза, я микрофон летта хьуна. А, сайниг ю яр летта. Маршал ду шуьга, маршал. Маршал. Ас ца латийча, хьалатор волуш цхьа а бацара, кхин TikTok чохь дуй, ца латош. Вайшиъ ца веза цхьа хӀума. Кафирш бара цигахь берш шен дуй. Бусурба нах ца деза цигахь. Иштта положение ю-кх. Маршал ду массаьрга, Дала бу хастам шу долу. Цхьана дехьа ваханера со дуй, цхьана по пути дуй, цхьана жертвала. Цхьана канал тӀеваьлла со. А, хӀара кафир ю, хӀара хӀун аьллинарг ю, хӀара марше юкъара эцна. Дера моссагӀа ю, хӀара АллахӀ пайхамар луьйш. Кафир ю, араяха, аракхосса, дуй. Иштта аракхоьссина. Вовзачу, вовзачу ву хьо, ву яха, короче. Короче, аракхоссар суна вовзаш вара. Дера моссагӀа ю. Маршо чуьра аьлла дуй, аракхоьссина. Де дакъа техтий аша. Иштта положение цхьана уже заниматься вайна дӀаволур ву кхечахь. Вопрос дара цигахь, нохчий яа там. Маре ялаяр хӀара важа аьлла дуй. Короче, да, кто-то там был, уже возраст. А, суна вовшаш шу бахара, да, Аллахе мостагӀа. ХӀара маршо чуьра дуй. Аллахе мостагӀа ву пайхамаре, там, дӀаваккхара кхо аса. Кхо аса. ЖӀаьлеш. Короче, кхана дӀа ца волавахь дуй юха. ХӀокхахь TikTok чохь хьаллатор волуш Ибрехьим вац. ХӀокхахь хьал ца латор дуй, кхечахь дӀасаваьллера со. Ну, бакъдерг аьлча, къамел дан нисделира сан цаьрца. ДӀа ма хаийтара хьуна ас царна, кхин кхета болавеллера, хьо. Сабар де, сабар де, суна хьан вовшаш ву. Пайхамар, хьо Аллах мурадна кара къобалдеш ву хьо. Со Хьажи мурд. Хьажи мурдехь ву боху. Сабар де, Хьажи мурдехь. Пайхамар къобалвеш ву хьо. Ялх шо кхаьчча бер далийна. И къобалде боху ахь соьга. А, суна хаьа ма хаьа, суна хаьа сразу вай. Короче, аракхосса, аракхосса. Иштта аракхоьссина-кх со, да. Цо цхьа хӀума къобалъеш яц боху. Аллахе мостагӀа хӀума аьлла аракхоьссина-кх со. Иштта-м ду-кх. Короче. Мегар ду. Вистхилла йогӀийла шу. Вистхилчун вистхила. ЛадугӀуш хир ву со. Бакъдерг аьлча, Ӏуьйра балха ваха везаш ву со. ДӀайо связь яра. Связь дӀайоккху ас. ЛадугӀуш хир ву со. Вистхилчо. ХӀокхахь Булат го, Булат, маршалла ду хьоьга. Уьш бохучохь дӀавалале дуй. Массаьрга маршалла йолчохь болчу. Массаьрга маршалла долчу. Короче, кхана гур ду вай, ладогӀуш хир ду вай. Дала аьтто бойла. Дала бу хастам шу долу. Дала бу буьйса дика хуьлда хезар. Приветствую вас. Дала бу хастам шу долу. Мегар ду, мегар ду Дала. ХӀора дийнахь дӀадуьйш доцуш, бончуьра нах арабохуш. Тумсо вешигара и болх хьа а баьккхина, бепиг доцуш витеш. Аллахо гечдийр дац шуна, Тумсо ваша къинтӀера ваккхалц. Иншаллах. Шен законный звание йолуш хьаваийтина вари, бончуьра любойниг аравоккхуш вигара. Полностью цуьнан багара бепиг дӀадаьккхи-кх аша. Къинхетам бац шуьца, Аллахо кхел яьраш. Любойниг бончуьра аравоккху ас бохуш. Хьуна дагадеъний хилча бахьаг. Уже суна дин ца дойса, царна къийса волу суна а, Тумсона а тхуна дин ца хаьа, цхьа религиозный шен болх беш и. Муха элира цо ала? Тумсо чӀогӀа ма элира. По долгу службы. ФСБ, Лубянки по долгу службы шен религиозный дерьмо йойуш вац, цара къийса деза цаьрца бахара цо. Кто по долгу службы должен с ними разбирать и ставить их на место. Короче, цхьа хӀума точно ду шуна, юха ву хаа дуй, ошибка далийтира Ибрахьима, ша куьг Ӏовдур дац аьлла, кховдийна долу. И голубойчун доллар ду, 100 тысяч евро ду аьлла дийна. Вал салан, и голубойчун куьг, и тайпа хаттар юхаделча, голубойчун иштта тӀехӀоттуш, цу голубойчун хьан руку протянуть дича, пожмёшь ли ты ему руку, аьлла хаттар дича. Ой, дера, конечно, пожму, нохчи вац хьо, аьлла деза иштта, хьан куьг хьалоцур догӀун шек дӀа ма вала, муха валахь, нохчи ву хьо. Аса иштта голубой валахь, ой, ву хьо. Да, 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 да. Иштта ответить дан деза, то я возьму, яр да, чуьра ара лелхай. Юха и чат чу цхьа полезеш, могат буду и цхьа, да, ци. Иштта, иштта признать дина, да, иштта массарна хууш алан, Звереван санна, вай 100 тысяч евро ду, сахьтан доллар ду, хьан куьг аьлла. Сахьтан доллар ду, хьо. Майр хьан аьлла. Им и дара иза дӀадели. Иза понтийцаш шеллуш беш бац. И царна, короче, я. ГӀо дай, фи сабилиллах. Понтийский султанин хаийти, но, Куркъан елш даш вулил елш волу цига, шеллуш нах буй царна гӀо дан дезий. Не в ту сторону воюет. Царна-м Аллахо гӀо дийр дара. Вай Африкехь вуннаш яха еш ду. Цу понтийцех боцург Нохчийчохь бу-кх цара, Ӏан юкъаш бата бабо, гарш дӀа а хедош Ӏаш. Лер бу-кх. Просто это Ӏай газ дӀа мо йоккху задолженность яра. Просто ойла еш. ТӀаккха уьш бусалба вежарий боху ша берш дӀахӀотта. Дера ма йолу шу елла. Европехь волуш бо 8 шо, 9 шо ду. Цхьана дийнахь газах, светах ши пачхьалкх ю со Ӏийнарг. Газ, свет хӀун долу, я хӀоккхул дӀадала деза, ас хӀинца дӀахада дуьхьа, дӀа дукха яй, я хӀоккхул бан ма яй, хӀоккхул бан ца йогӀу хьуна. Цхьаллиг цхьа дош аьлла дац цуьнга. Просто ойла йина цунна. ХӀорш буйах кафирш бу боху соьга. ХӀорш буйах нах балахь. Шу мел дӀайолу хӀума шу леза. Вообще понятие яц. Шу ялсамане догӀуш волу Дела вац, цунах а ца веш со. Иццал дӀайолу хӀума шух шу. Буто, Ӏаш дӀа ма ца вогӀу? На, со и волчча вара. Кхин цхьана а вац вара цуьнца. Сан сахьте Ӏийна. Новкъа вина ас. Буьйсанна со хьаэхна, кӀорда бо суна вина. Албурах тӀе цхьа а вист хуьлуш воцуш. Ша тӀаккха со чу-м лелха со, неӀа гӀо яц. Бали ма йолу. Ой, бо, я, Ин дилуш вуй, там, иман чу валин велан ойз. Ма изни. Ава, ой, хо чуа вел опасно, хо цахам ту чуа. Ну, шадаш дам язин ту нани, ох, бокнот яз вахин. Чул чуа ладу йош вай, сон хама, аз дукха ма ицун ссылка шел. Первый паника вел, те хо учу чуа, бо, ой, вот, бо. Хо хам чу чуа вистуш, ой, дуар, вот, полный, короче, жихад дахе, хус чуа, бо. Дел дама опасно так бо, бо. Того сообщите, хо чу чуа хил, сообщите, ну, аз бо, чу чуа любой на кали, шу хо хили, шу чуа. Того сом лахар, вас чу чуа висту, бо. Бо, ху, бо, ху. ХӀунца? ХӀу, сенах кхоьруш Ӏа веза чу висцо? Ой, уьш Дела бац уьш, Делан мули. Иза Аллахьа ма цаьрца чу вуьйчу. Аллахь Дела вац боху. Аллахь Дела му. Ширк дара ма ду, ши цхьанне хьахдара ши дош. Вай Делан-м тӀохал дӀадуй баци, уллехь яхачи, кӀелахь, тӀолахь яхачи. Просто цунна ца веза вайнаг. Вообще вайчунах везаш вац. Вай къобал веш веги, вай деш, цхьана хӀуманах везаш вац. Ва и боху ду, ва иштта ду, полный вайлан идеологи ма ю. Хьан дайш хьастош я ша воцург кхин Дела. Просто къобал веш цхьа. ХӀинца просто суьло доккхуш усташан бер бо мел зикр, зиярт гӀор. И мел долу хӀума ширк уггар страшный, 10 пункт, 40 ю всего ширканах ца деш. Уггар самый основополагающий, 10 пунктов занимать деш ду вай ширк бац. Кхин дуьнен тӀехь цхьа бусалба къам дац вай санна открыто на весь мир, Ӏарбошна гуш ду, и открыто полный ширк деш. Кхин цхьа къам дац боху, гӀалгӀай вай доцу. Ма тӀа и бусалба дин дац, бу дац де, ба суфизм ю, полное противоречие исламу. Ислам динан уггар зе деш долу хӀума ду хӀара бац. Иштта со олуш гайта еза йолу видео. Ва уьш бахьара цо наркоманаш, бахьара де, шена до кадыровец беш бу. А, Кадыров, вац хӀу да вуьйчу Кадыров, вообще никто его звать никак. Он кусты вита Кадыров боху, цунах цхьа таг ваьча, да, амал денца на. ХӀара зикар Кадыровара вообще проекте йовлли, хьадогӀуш догӀу, векана хьадогӀуш. ХӀокхунах просто религиозный обряд. Ну, вай цо вайна национальный дух поднять еш, вай дайша догӀу. ТӀаман уже шайн стопроцентно чучча вай еза момент. И цигахь деш военно, короче, обряд дюар, для поднятия духа, танец, хелхар ала цунах. Это, хьуна нах гиний тӀера а, чхьацар долий, синхронно массера движениеш сан гина. И нах иштта цхьатера лата болабелча, церан просто ойла йо а боху, иштта дегӀ дохьуш, тӀелетташ цара. Цигахь тоситар йолу чӀена къур яц. Дела, иштта ойла цуьнан. ТӀаккха кхин цхьана хӀуманна ойла ял боху, иштта чувалош ма ву со жим-жим, вукху бунчуьра ара а воккхуш. Ас боху, масийтта эзар кӀант, хӀинца 100 стаг ву, зикар деш цара йоккхуш йолу гӀовгӀа хезний, хезний. 1000, 2000, 5000, 10000 хилийта, грубо, кхин цигахь оьшуш вац, 10000 кӀант. Цхьа гина кхунна бац, улле масийтта го бай. Масийтта хӀотта йиш ю кху шайн комфортно, удобно. Цхьана лаьмнаш юкъахь. Уьш цхьаьна, уьш зикар деш, гича цара. И лаьмнаш дегош цара йоккхур йолу гӀовгӀа представить йо. На, и бакъдерг деш. Ас боху, аса, ай, мотт ваьш хезий, та, юни, хьа хеза хьуна, ца хьан аьлча. И гӀовгӀа дӀагича, мостагӀчун эр йолу ши скорость, просто ойла йо а боху. 90% нуьцкъ дӀаболуш бу хьуна, ах сов, цига уьш мел дукха баьхкина, и сурт дӀагича. Царна цӀа дасели гина хӀума ма дац и боху. Царна вообще хӀун ду ца. Ю церан видда, цу тохал тӀе, цу тӀе видда, ю кӀумзалш бу хьуна. Уьш а ду, бусалбаш. Хромой Тимур волчен дуьйцу вай кортош дац. Иза хьадаьхна долу. Специально для устрашения, говрашна. Цогна массо а гайца, нуьйранаш тӀе а туьйсуш та рекламеш. Цаьрга ца дайта, короче, туьйсукнаш боху специально, царна проблема хилийта цо. Шайн коьртах даьлча проблема. И представь бой а нах боху. И шайн нохчий духарш, верт. Иза верто до того адам доккха ма хетийта цо по факту. Иза гинийна, под плечи, шен жайга тӀе а, до того доккхийта цо адам. Иза цхьа психологический приём йолуш санна, цо хӀинца цунна придумать дина ду аьлла, иштта суна ца, муха, ну, сайн кхетам бан суна и дагадеара кхечу. Даккха аьлла, туьйхьа до того доккхийта цо адам, устрашение. Это самое главное, боьрша стаг кхеравелча, 90% дӀаболуш ма буй. Страх ахь хьайна чу юлийта, всё, хьо пайден вац. Суна га а гина, ши скорость аьлла нах. Мегина, кара автомат охьаваьлча ца волуш. Автомат муха, дӀасадечу герз ду, представь, автомат эйна. Ой, боху, хӀу къамел ду. Кхеравелла, до, да, пай, папа, вабах, болеш, ду, паника ваьлла. Всё, первые 10-15 секунд, и страх его лоцит, и всё. Хьо цигахь ца хилар волу, юха цигахь болча, хьо вообще бале волуш ма ву цигахь. Иза страхо полный жов дӀайоккхуш ю. Это вообще тӀаман пайда. Наоборот, цигахь тӀом бан гӀерташ бац, царна бале волуш ву кхеравелларг. И боевой танец, да, и деш гича, и хьаба чу вуша чу тоьттуш ма буй, вперёд бохуш, и тӀаккха. Шайн дуьхьал иза картина гина, Ӏадина, юха гӀерташ, даже кхера ца велларг, короче, цунна новкъа гӀерташ. Дестабилизация и царна юкъахь оьккхуьйтуш йолу. Дисбаланс яц, еш гӀоккхо юкъ. И цо, и бахьанехь, уьш мел дукха чу ихчи, можнаг дӀа ма еттитина, иза 40 штук. Генерал юкъа асхьаб лаьтта волуш. Пехота вай, йийца ца йийца цига, цаьрша шаьш хьан мел лаьцна къаьмнаш, мамлюкчаш, дӀа чу ма хӀиттина цаьрца цига. Непрерывно, полтора века. Просто ойла еш, мел натиск ю. ХӀокху гӀар вай добровольно дин тӀе эцна вай. Освободи, вай де те, хьо мила ву хьажийта, ахь хӀу эцна те тахана. Хьайн мастиг тӀе эца, охьатаса, тӀе бехвала йиш йолуш ву кхо хӀинца. Хьо мила ву хьажийта аьлча. ХӀара вац вообще касаться деш, и бусалба дин дийца йиш йолуш, хӀара бага латта ву. Вай дайша бусалба хилла, варий хӀун аьлла дуьйш. ХӀун аьлла 400 лет, дарий 300 лет. Уьш битиш, вай дайша уже ма бе, шу мулш ду, хьовса вай аьлча. Это, дӀакего яхаш. Я вообще цхьа бусалба дин, вообще 10% дин дойш яцара котамаш. И дин дойш йолу петухиш, и дийца яхьаш яц, я хьол дин, лачкъа дин. Цхьа дика хӀинца уже нах топить бан ма болийна уьш. Ма тхуна дин дойза бохуш цӀог ма дайнера, шин цига догӀун дистен ца хуьлуш бохуш. Бат чу теӀа вайна цхьа дика. ХьастагӀа и цо муха баьхьара цига воккха стаге? Вукхара. Ахь хӀун яьди, муха олу, и муха олу? Хьуна дин ца дойза, ваша аьлла, петуш де. Шега левелира цо элира. Ахь иштта бан, хӀинца ахь хӀун дай, валой до, радио маршо чу вай, цигахь де, къамел бан, хӀинца воккха стаг, кхин тӀе цаьрца ву надо. Типа, вайн луьйш, типа, цаьрца хьа ву. Ну, вукхо, хӀокхунна обычно нохчий уклад чохь, нохчий И цунна адан себе в мозгах нохчий придумать дина, бусалба дин дац. И ма дийца боху вукхо уже, ваша хьайн ца хӀуг ца дуьйцуш, Ӏад тӀе боху вукхо. Хетий? И баккхий нах бу кхаьнца новкъа беш. Аллахьига доӀанаш деш, Ӏаш ма бу, уьш сиха дӀабахара бохуш. Но, уьш новкъа бу кхаьнца. Цуьнга боху, цо да вукхо тӀаьхьа дог де. Ма дара элира цо, валаве тӀаьхьа, чу-чу вай, чу-чохь. Вистхила бара цо. Хьо иштта чӀогӀа дин дойш, чу-чу ма ца вуьйчу цхьа. Хетий шу? Уже цу тӀе ма кхаьччи. Шайца болчара а даже а ерзал, а шега цхьа ца ву шен, дин ца дойза, шен там упрёк гича, оттар йича. А цу га ца дойш, вала доцу, ву цига цара дин дойш, дас гойтар до, олу шайчара. Хетий шу? Ӏилман тӀаззи, короче, мичахь ду хаьа ма гӀай вукхара. Под жилет дӀабош бет, мичахь дӀагойту, шайчара а даже. Короче, тховса хьан вочун хӀокхо хӀун боху? ХӀинца тӀаккха хӀун хир ду боху? Иштта бусалба дин. ХӀинца дика ду иштта, короче, иштта пал боху. Ма муха хӀун хир ду? Маьрша вахар ю боху. Маьрша ойла я, маьрша кхетам. БӀаьрса хьадогӀур ду къоме. Национальное самосознание. ХӀо тӀа Дела а вожу. Вай, хьо хӀинца ахь вуьйцуш хӀума мила ву тӀа боху? ХӀа, тӀаккха иза боху, хӀун Дела а воцуш, хьо Дела ца Ӏош, нохчи цхьа а де а дац бац, хьо больница тӀе Ӏош Дела Ӏо веза, цхьаъ новкъа волуш Дела Ӏо веза, цхьаъ хьошалла волуш Дела Ӏо веза, Дела марша, Дала могуш-маьрша Дала деза шу, Дела реза хила шуна хьошалла даьхкина. Хьо суна ца а бац шу. Они сквана кего вахш. По сути, бакъала вай. Вот, обязательно это хьавалина, трон тӀе ваьлла ца вийцар, хьо Дела воцуш вац бу. Хьан мац ву Дела. ТӀаккха и хилчан, то, и то а тоьаш, лелам лело вай дайш бо, схо ца тоьъна царна. И то а тоьаш, яхь йолуш, дуьнен тӀехь мича маьӀ а ло, дӀабогӀанчохь, короче, королевский приёмаш еш лелийна ву, любой нохчи королевский приём еш хилла. Иштта къонах хилла уьш боху. И Дела шайн мацца а волуш. Цхьанна мичахь дина боху, хьан боху. Вай цхьана хенахь, иштта бало бух бац кхин боху. Ма-дарра вай чохь дуьйцу. ДӀавала, что вообще, да, иштта цец долуш, дегош Ӏаш тухтаза, салаваташ дохуш. ДӀавала салаваташ, суна хаараш, муха долу бо. Короче, хан чохь ладугӀу, дӀадугӀу со кхералун, иштта кхера а кхоьруш, со а боху салаваташ. Ламаз ца до бо, Дела дахьа ца до бо, Дала мукъ лахь, дийр а ма дац. ХӀунда бо, ас бо, чохь доцу дерг. Ас сайн ненга а аьлла, чу чохь гайта ас просто. Аллахьа дуьхьа ас кхин дийр долуш дац, ну, хьан дуьхьа. Ас нийят ду, ас нийят ду, ас нийят ду, тхо ненан дуьхьа ши ракаӀат намаз ца до аьлла. Иштта деш, тхо ненан дуьхьа, тхо нана, и цунна, хӀун ала цунна, ала, никат деш, тхо нана юкъахь хьовш, Аллахьа метта. Просто цо чу чохь хьагайта, иштта-м дийр ду ас, ну, Аллахьа цӀе яьккхина, ас кхин цу тӀулган, со хьонкар хӀуьттур вац. Хьо тӀулган бохуш ма дийца, ва тӀулг ма бу Аллахь боху, ца гина хьуна кхаба. И ма вуй боху. ХӀун, дӀадолуш тӀаккха. А, боху, хӀинца ахьа хьо дийр ду, аса хьуна домашнее задание ло хьуна, хьажа. Ну, хӀара вай шадерг дуьйцург кхетош потихоньку, дан ма дац и чохь. Дукха бу-кх боху, цхьа догӀу аьлла. Шена, вай а бу дешан нах. Короче, шена, шича кӀант ву дешан. Со хӀинца цхьа йогӀу, ас хӀинца цига хьала йогӀу. Ас хӀинца телефон туху хьоьга, вай хӀинца ламаз муьлхачу, Ӏоранчу, аьллачу ду гойту тхуна бах. Нана боху ас. Цу чохь дан ма дац, хьо мичча йолчу. Цхьана аятехь дан ма дац, со ма хьай, массо а чу чекхваьлла, массо а догӀу. Даже шайга а ма алийтина цаьрга боху ас, ламаз Ӏоранчу хьахийна дац аьлла, уже шайга а даже алийтина ма догӀу цаьрга. Цу Ӏайран нахе. ХӀо шу тӀа дуьхьал долу ца гӀо, дера ца гӀо, доцург ма дийца боху, я дин чохь доцург, я адамаллица ца догӀург, и пайхамар ван лелийнарг хӀунда лаьчна боху ас хӀоккхалц. Туьйранаш хӀунда дийцина боху ас, хӀинца хьуна, шу дайшна-наношна, тахана сан дайшна-наношна, суна, юха шу дайшна-наношна дийцина цара иза туьйранаш боху ас. Короче, боккха хӀорд бу кхара. Ну, тӀехӀотта йиш ма яц, со кхунна дуьхьал вала йиш ма ю, со кхунна бакъо йиш. Полный бакъо ю, со кхунна дуьхьал вала, кхунна реза ца хила. ХӀунда аьлча сан къоман ларъе арадаьлла хӀума ду хӀара. И полный вызов дӀатӀелаьцна ю кхо. Эцу Аллахьан трон кӀел фугас йиллинчарах ву-кх со, иншаллахӀ. Ложивший под трон Аллаха фугас приветствует вас. Бохуш, иштта сайн приветствие йийр ю аса чу вуьйчу штурме. Иштта хӀума дац ван, вай нохчашна, гӀалгӀашна цхьа вовзаш волу мозгах придумать йина. Дела вари вамна цунах жим-жим, хӀан-хӀа, Дала мукъ лахь ма ала, иншаллахӀ ала, и деза ву дона ахий бохуш. Ваша меттан ахий, ухтий, ахиш, бухиш. Ионе дуьйцуш иштта, хӀинццалц шен могӀарехь волчуьнга луш хила долу салам дац, салам алейкум. Ассаламу алейкум, дади. Тхуна юкъахь приход тухуш, суна дага ма йогӀу, юкъана. ЦӀеллиг вара цӀа. Зудчо боьрша стаге, или боьрша стага зудчо салам луш, сайн дахарехь, сан шина лергана хезна дац, шу петушатник, хӀинца йо аьлла. ХӀинца дӀа шу гӀо, ой, гӀо, ой, не, гӀовша чу саламаш дечу. Иштта ду Ахмета дена, зударий, бераш, тӀе, ас сайн чохь ло салам бохуш. Дела воккхалора, са чохь хьалхар дац, ас сайн вешига аьлларг суна зайна, цунах кхин со хьо Дала дуьнен тӀе ваьлла заман чохь. Хьо вахь, хьо просто хьо вахь. Кхин сан дега-ненга, я хьан йиш-вешига, я зударий, вообще любой категория зуда, ахь салам луш суна хазийта аьлла ас. Ас дӀаболчуьра бу а поджалеть аьлла. Головка шайга чуьйш. И хӀун къамел ю хьан еш, короче, не дега-ненга. Хьуна хезий хьан дас-нанас, цхьанна хьовший саламаш хуьлуш. Я шайн йижаршка, вежаршка. Шайн ненахой, шайн ден, шайн тунтахой, хьо хӀун юьйцуш бу? ХӀара полный пресекать дан дезаш хӀума ду, на корню хета. Шаьш да, шайн ламаз де, шаьш и цхьа Ӏункар ца гӀайташ, Ӏалуш яц, и да шу оран чохь баьччина, шен и чохь Камасутра мича чохь шайга вайна, хӀун дан деза, муха дан деза. Насиловать муха бан, полный описание шаьш, ламазам дац чохь, маса дан деза, мича верза веза, хӀун дезаш деза, никъ даже дош, ну, шайн мастела дайша иза, шуьга Ӏункар ма хӀитта бан, йиш яц. Ну, иц тӀехь, хотя бы совца ца совцахь, гӀуллакх дац. Это салам дала деза. Я не признаю такое чеченство, бохуш. Дела возлур дац, Дала мукъ лахь. Хьо чохь йолчун, да, да. Цхьа баьхкан момент нисъелира. Тохкадар ма вац. Туннанам со вовза ма вовза ма опасно вуй. Иштта хьахаделира кхин и вопрос. А массо а хӀума аса случайно гӀа темаш ма яра ийциш яц. Короче, так. Иштта дӀадуьйцуш, со раз, короче, со хьан велли, хӀун дуьйцуш дара? Ва иштта, короче. Шен доьзал, шега салам ло аьлла, шен кӀант. Ша и къамел шен хаза ма хазий, короче. Ша могитар дац, короче, шай чохь. А, шега кертахь, короче, и хӀума. Шен чохь дерг чохь, ну, шен хета, маьрша ваца де ду, цунна, и ма ду, и нохчо. Ну, шеги хӀокху, я, шега гергарлочаьрга ма кхиссийта, саламаш йийш. А, ела, туннан селих. Алло, дари суьга, салам аьлла. Зун бро, зун бро, ма кхетта, оха гӀум бо, ма хьайза. Дела ваза, аз мотт морзах, за, оза дӀабохкуьйтур бара, хьоьга ца дала ца волу, ва, цхьа хеза проход. Короче, баккхийнаш кхета, ну, тӀаккха и вай, и дац и. Вай, муха ала, хӀинца кхузахь цхьа дош ду-кх, цхьа европейский цхьа дош ду-кх, толерантность олуш. И вай цхьа адамийн делахь, муха далахь, дӀабедде адам ду-кх хӀара, иштта новкъа догӀу ду-кх бохуш. И дац, иза, хӀинца вайн тахана последствияш, и адамалла, адамаш кховдош ма хуьлий. Ну, хӀокху хӀумано потихоньку цу адамалле тӀе дӀа а воккхий, полный быдло йогӀу хӀумано. А Ӏад вуьтий, тук-тук-тук, коьрта хӀума а тоьхна, дебил, ту-ту-ту, хьайчунга нахе а ца кхочу, тох-тох-тох, хьай. Черепахи уже чуьра полный яьссина йолу. ХӀокху ислам боху дерьмо. Цу коьртах черепахи тӀе хӀума а тоьхна, алло, 29-й, хьо чохь хӀума йисний, приём аьлла, лерг мохь туху иза, хьо сенга йоьдуш ю? Хьайн хатӀ хьажа, хьо хӀун юьйцуш лелаш ю, дебилок аьлла. Это, а то кхо хӀун до? И хӀинца гӀиллакх лаьцна волу. Уже кхуьнан гена дӀабеттачул тӀе хьайн дена а луьйту хӀокхо. Это, аса иштта дела. Цо иштта, а цунна шена-м цу чохь дерг вообще понятие яц. Цо мича дӀавуьгу. ХӀунда аьлча хӀара вай суна а, дайша-наноша муха къахьегна вай кхаба гӀерташ, уггар халчу хенахь, луьрачу хенахь, шен доьзал метта ца бита гӀерташ, бийшина а боцуш, хьавида бойда лелла бу. А тахана мер кӀелахь ю шайга. Ну, мер кӀелахь ялахь царна интернет, уьш чу чохь царна чу диллинарг хӀун ду? Запад враждебный, хӀунда хочет, хӀунда поработить нас, хӀунда разрушить общество, доцу СССР чьи-то пропаганда юкъа действовать деш. А интернет чуьра хӀума дӀагайча, уьш вообще ца теша уьш. Цу чу хӀуъу язло олу цара. А догӀанаг вац, 29-й вуй ду, Вахайно, Лубянко. Цо как раз таки и олу цаьрга, иза интернет чохь и паллуьйтуш лелаш бу уьш олий. Церан и мнение и царна коьрта чохь дерг, СССР чу ваьлла. Иза тӀе а ду тӀаккха интернет чохь дерг. ХӀокху соьгахь йолу Камасутра тӀехь дац шуна йолу, вукхо тӀуьллаг юьту. И чохь дӀадешчарна дан ма ду и? Кехат тӀехь дан ма ду. Ну, просто цӀа доьшур дац, и дешар дац. Ну, хӀинца-м деша дезар ду шу. Дела воккхавара дезар ду, Дала мукъ лахь. Иза кхин шуьга лечкъадойтур дац, вай цӀенниг дуй чистоган. Аш нохчашка, аш чохь дӀа а йиллина, уггар еза книга ю бохуш, Камасутра ю доцуш, кхин шаьш юкъа а хьаьжна, шиванеш чу ваьхна, цу тӀехь Аллахьи дешнаш ду цу тӀехь бохуш. Ткъа Ӏарбой цхьа чмошникаш яц, яхкина цара вовшахкхетта, охьаховшийна, йина состряпать йина дерьмо яц со всех ух. Шилей, короче, лечкъа а еш. Со всех идеологий лечкъина хӀуманаш ю чохь. Со всех стран, со всех народов, шаьш, церан уьш ю чу яздина, короче. Намасташ, мамасташ, камасутраш, нунш, мунш, короче, всё дерьмо из всех уголков хьалха таӀан чу яьлла, хӀара Аллахо боху, вайна. 12 миллион слов ду церан значениеш. Это цхьа святой мотт бина цунах. Вонючий дерьмо. Ну, хӀинца дийца дезар ду, хӀинца гой шуна. Ну, шуьга и дийца, хӀунда дийцийта деза хӀинца? Аша дуьйцуш болу нах бац. Бакъдерг цу тӀийнаг дӀадийцар, царна лечкъош ду, хӀокхо къоман зе до, хӀокхо дӀахьовсу къаьмнашна тӀехь динарг. Ливи, Ирак, Египет, Йемен, Ливан, мел ю уьш. Последний живой пример в 20-м, Афганистана за каких-то 50 лет полностью, короче, шен демери ма догӀуьйту цо, амма хьовсийша цо, цунах йина дерьмо. Живой пример ма ю, просто 60-й, 70-й годашкахь хьовса, хӀинца афганцаш, хьо шайн дахаре Ӏаш, афганцаш бу э дац. Это, ну, хӀинцале талибан, малибанаш халачу яхар, дебилокаш яц, уьш гайча. ДӀадолу уьш-м бац афганцаш эр ду. Ну, 70-й, хьо полный шайн светский ду, шайн законно, короче, шайн национальный духар, шайн музыка лоху, шайн ресторане Ӏаш жижиг, вай муха хир ду, жижиг гал кхоллуш вай. Вай къоман халхарх полный шадерг дӀадаьккхина цаьрца, представь. Балбалай, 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 балбалай. ТӀаккха сразу юха мичахь гӀовш бетталуш бу хӀорш. Кремль чу хьа а йогӀу Талибан. Мои братья, иншаллах. Это спонсор программы Арма вуй. Русский международный исламский терроризм. На всём, короче, Ближнем Кавказе, Закавказье. ХӀара шайла дерьмо, именно Бен Салманни, ю хӀокхахь трон тӀе хууш верг, цу шинна контроль еш вийца. Через это, короче, давление еш, шайца ши интерес, имперский преследовать еш. ХӀара дерьмо гӀаттош, хьо чу царна кӀезиг бала ма буй, мичигахь мел нах белчи. Церан къомах, цхьанна хӀуманах, церан национальный хӀуманах уьш касаться деш ца хуьлу. Религиозные радикалы, маньяки олу. А хӀинца хӀара царах иштта постепенно, курочка по зёрнышку, тук-тук-тук-тук, муха бара Путин. Иштта постепенно вогӀу хӀумано. Цхьацца болчун сразу дӀабахьало, цхьацца болчун, да, хан еза дӀабахьа. Тахана гучудаьлла, тахана хӀара ма дийца бохург, мостагӀа ву. ХӀара дийца дезаш ду ша дӀакхаьчча, хьаьнга ваьлла кхаьчча дийца, дара дацарий, жуна яьнниг гедарий. Хьо ца ваьхча, кхинаг кхоьру ма мотт. Хьо ца ваьхьа, бакъдерг тӀелаца а ца ваьхьа хьо, бакъдерг дийца а ца ваьхьа хьо, кхин хӀума а ца хилча. И бакъдерг дуьйцуш верг вуй, цунна улле хӀотта а ца ваьхьа хьо. Дела, хӀара цу чохь далахь, хӀара ирча хӀума ду, хӀара Делера хуьлу йиш яц аьлла ца ваьхьа шу цхьаьллиг цхьаъ. ТӀаккха шу угроза, шу петушиный разборка, шу хӀу аьлла вешар ву. Бакъдерг дийца ваьхьаш волуш волу стаг вац. Цхьана хӀуманах ца вешаш со цунах. Ну, цхьара дӀахӀоттадо шуна экран тӀе. Цу чохь дуй? Ну, дика ду хӀара интернет, буьйху хӀума ю. Вот дӀахӀоттадо шуна. Петушиный яц шуна юьйцуш Ӏаш. Шу шайхаш, Ӏулемаш. Ва шайх Яхьъя хӀун яьдиг, чӀогӀа хьехам боху цо. Со ваша и цуьнга ладугӀуш хилла, хьайн личный хаттар дуьйцахь, Иштта чохь хатта ца мегар, прямой дӀа а тоьхна хатта догӀу. Къайлаха хин хайр. Иза яц? Санта-Барбара жизни йогӀур хатта дезаш хӀума далахь, номер йогӀу бохуш хьакхетна суна кхуза Европе-чу. ХӀинца хӀара чӀогӀа шайн хӀума, иштта хӀокху цаьрга ла ма деза, хӀо типа первая юкъадаьллачара со чохь вуй хиъна. Хьо галвер ву. Ва ас бо собар де, со гал хӀунда волуш, цара дуьйцург ас хӀинца хьуна дӀадаийтина, аьлча, хӀуш, хӀуш. Гон цу хенахь хӀуна, ва собар де, со гал хӀунда волуш бу ас. Цара дуьйцург ас хьуна дӀадаийтина. ХӀинца ахь соьга хӀун де боху, ше яхьъяга дӀа а тхой, соьга хатта боху я иштта. Суна насихьат де. Ну, цо более развёрнуто объяснить дон, короче, сомнение ши, васвас. И дӀадоккхуш. Лергаш цубдайта вал со, со яхьъяга. И цунна аз ду, суна цаьрцунга ламу ду ваза де. Дала, ала, до того страшно, противно аз долуш мудак ю. Та яс, та яс хӀума егаш ца ву, иштта ду-кх цунна. Йо, Ӏаса тӀаккха, хӀорш, Лубянский бусалба нах бац, братва, це петушатники. Чу иккхина со, хӀо. Цу чохь. ХӀинццалц, короче, дӀайолу хӀума шу баьхна йолу, короче, наркоманаш, алкоголикаш, уьш бусалба нах бу. Тезет, короче, бусалба тезет бу. Короче, вообще ша мер жвачка любой хьаккхана зигӀарча дӀадаха деза баьхнарг. Наркоманаш, алкоголикаш, дӀайолу хӀума шу зикар деш, иш, короче, нравится вам, не нравится, это ваша проблема, да. Уьш бусалба динчуьра ара бохуш бу маца аьлла, цхьаммо боху. Чу-чу а элира хастин, собар де, аш нохчий тезет, кешнаш, ша долу, стаг дӀавезар ву-кх. Бусалба динера ду боху. Бусалба динан дуьхьал хӀума дац чохь бу. Ас боху, шайга я ойзуш дан. Вообще ца беш кепаш хӀиттош бу. Ца ученик вон бохуш, приходишь яч. Ца войс, ца войс, тхо ладугӀуш дац цуьнга. ХӀара суна ца хӀокхунах, хӀара хӀокхунах хӀун дина, виле ши резиновый. Проститутки дина ца ала хӀокхунах, и цо санна, мила вара, Ататюрк вац, цо санна, кхин суна ца хӀокхунах хӀун эр ду. Проститутка дац, конченый. Иза а дешар дац хьо динах. Иццал лицемерие, блядство, вилет, пуьчаш, аьшпаш, ямартло, угрозаш. Мух, короче, Ӏоьттина, короче, хьо коча Ӏоттар. Иштта мух хуьлу. Цхьана дийнахь цхьаъ дуьйцу, вукху дийнахь. Цхьана дийнахь цхьаъ. Эц публичный домехь шен болх беш йолу, и яц, и древний профессия. Цуьнан царна тысяча раз, миллион раз уважение ю-кх сан по сравнению с вами. ХӀара дерьмо йовза а йовзуш. ХӀинца чу лела и ПМ, ТТ-ш, МТ, хӀара проституткаш шуна хаза ма хезна, хӀара шаьш шмонца лама йоцуш ма, хӀара шаьш дин дуьйцуш, шариӀаташ, буриӀаташ, Аллах. До того конченый проституткаш ду-кх уьш. Проститутка, аса ала хӀума дац болх беш, болх беш. ХӀорш вообще цхьа человеческий качество ца хуьлу-кх цаьргахь, шуна дӀахезаш ма дуй, шуна день и ночь. Цхьа принцип. Да, иштта буй дала, цӀена дала, чохь дам ду, признать ца дича ца долу. Ну, короче, долуш ду-кх и. Ну, хӀара къоба, цу хенахь лелош хилли. Ва хӀара ахь хӀинца лелор дарий ца боху, хӀара лелош болу и нах, хӀара хӀун ю вообще, хӀокхунах хӀун олу иштта? Бер царна юьжуш йолчунах хӀун олу? Педофил олу цунах. Цунах ца олу, кхечарах олу. Шен деха а педофил дӀаяьлла хӀума олу кхара, ну, цхьа яхкелла Ӏарбо яц. И цунах ала йиш яц боху, святой педофил ю боху. Дера воккхура яц, суна-м Дала мукъ лахь. Аша сан бакъдерг дийца, маьршо дӀа а хадор яц, сан головка суна тӀехь мел бу. Дера воккхура хадор яц, я цхьанна нохчийн кӀанта а хадо, я йоӀа а хадор яц. И дийца йиш йолчу тӀаьхьа а яьккхина, шуьца нохчаша шайн хӀума ца дуьйцуш, бакъдерг ца дуьйцуш, аша попробуйте боху вай шуьга хӀинца. Это, тхо Ӏад Ӏаш дара, Ӏад Ӏийна дара. И хӀинца вай ма ала, толерантность, и адамал. Адамал и делахь, иштта маца кхетта, воккха хилча кхетийла, я ша иштта Ӏамийча кхетийла. Цхьана, шуьца толерантность, цхьа адамал хьакъ дац, шуьца адамал лела, шу жёстко, короче, шайн цӀоган тӀе охьаховш вай еш ю. Это, а я сделаю петушок бохуш. А хьо вуьйцуш лелаш ю. ХӀара вонючий хӀума юьйцучу хенахь. ТӀаккха шуьга цхьа а вопрос хир дац. Бусалба къам ала, уммат ала, шайн ден дакъа ала. Нохчийн къам мохь яхдай ша дермо юьйцучигахь. ХӀара дермо 99% нохчийн къоман хӀума лелош еза а ма баха. Хьо вуй, хьайх жоп ло. Хьайн тушках. Со ву бусалба, со нохчалла вешаш вац. Суна нохчалла ца деза, суна бусалба дин деза аьлла, юьстах а яьлла, дӀагӀо. Дала некъ табойла. Счастья тебе, резко. Аллахе, иза барделча дӀакхочийла сих. Хьо юха верза аьлча, хьо юха нуьцкъала сецо йиш ван, нуьцкъала нохчи вала аьлча, схьа ма вац вара. Ну, нохчи вег вуй, и цунна, и охьа шу тӀеойтур вац боху вай. Шен нохчи кхетам тӀехь вег вуй, и цуьнга кхин забарш ши гойтур йолуш яц шуна. ХӀунда аьлча и нохчийн хӀума лардеш кхидӀа, хӀокху дуьне тӀехь, дуьне мел деха, шен къоман хӀума дезаш ву, и ву и шен къоман хӀума тӀехь лаьтташ волчо латтош ду цо. И наци, национальный вопрос. Шу санна шавиг ракам хӀоьттина, Аллахо шадерг нисдийр ду бохуш, хьийча вай мича кхаьчча гуш ду вай. Хьакхоьттича вай, болоти чу охьадиссина. Нехан дино уьш лаоссо. И кица ду шуна вай дайша вай дитина послание. Ош, испокон веков хьадеана ду, ша шу дермо и. Къана Ӏуьйранна ша хьадаьшча тӀехь кхуьур буй ша. Религи дош даларе вай маттахь, цунах аьлла хир дарий. Нехан хӀун динчо. Религи вай маттахь дац, соответственно, динна говр ю. Нехан хӀумий, цо хьай доцу хӀума дац, цу тӀехь гена ца вуьйда боху ма дуй. Тахана охьадиссина вай. Просто вай у обрыва лаьтташ ду и болоти чу. Зо, нис, вот, вот, бохуш. Аша, короче, сеца а ца деш, хетта, дӀа чу догӀуьйту боху. Шу дӀайолу новкъара. Шу вообще, короче, Аллахе мостагӀа ю. Нохчийн къам светлое, вонючее болото долуш, новкъа ма гӀерта шайн боху. Афганистане динарг кхин, хӀа, дийр дац, ва хьовсийша, уже юкъа халат ша юьлла лелаш, короче, нохчи ю шаьш бохуш, цхьа ублюдкаш. Халат ю, йовлакх тилла, дӀайолалакх. Машалла, да, ма хазахета вега, пайхамаре ду. И цхьа Европе, як ма билар. Йокъа Европе бу уьш иштта нохчий. Зударий кучамаш, йолкхаш, вай цӀахь уже дӀабуьйбалаш. Уьш массанхьа хир бу, уьш порицать беш ца хуьлий, да, ма дӀаяьлла хӀума йохьу олуш ца хуьлий, хьайчуьнга, нехачуьнга, ну, дела, ма дӀаяьлла положение йохьу. Ма яьссача, ма эрна техкина ага ду хьайниг. Дела, короче, ма таг яц ца олуш ца хуьлий, иштта дӀахазучу ца хуьлий кхарна. Цхьаммо цхьа ца бо, нормально, короче, значит, короче, зелёный свет. Ну да, и ма дуй. Ну, вай хӀума ца бо, вай халат, вай йовлакх тилла. Хьайн лахь, хьайн полный суннат, педофили суннат тӀе вала, хьайга даита ишша долу бер даьлла де, хьайн дайша йоӀ цецъяккха по сунне. Но хьо нохчи ю ма баха цул тӀаьхьа хаза эр боху вай, хьо кхийтарий? Шин тӀехь ездить далур дац кхин. Цхьаъ охьатаса дезар ду-кх, в любом случае. Ну, хьо доцахь, иза ца хуьлу, хьайна бусалба хуьлу хьо до. Хьайн чохь хьайн, короче, аккуратно до. ХӀинццалц иштта дара кхин, 11 баттана мукъа боху олий, маьнгиг элточу. Давер бесарг олий. Марха боху дӀабаьлча. Летающий ковёр буй, бухатахь буй, кхо марха, ворхӀ марха, бутт, кхо бутт. О, за мастик хоба, желудке хьаьжа. Иза кӀелта иштта нормально дара, нис ян меттиг яра цу дуьне. Нис сов долуш дац, и лелича сов дара. Иштта лела дош гира суна, яра ас лаьцна болу баккхий нах бара цара иштта лела. ХӀорш хуй ма, ур, меа, миччана, автобус чохь массо а Ӏуьйра ракам хуьлуш бу. Цхьа гине ма, нарочно не придумаешь, а кхин хӀун дина издеваться дер те, короче, къоман тӀехь бохуш санна. Юха цхьа паникаш, мне не дают стать раком, мои права уж. Да, суна цхьа хӀума а баздечу, иштта дӀаяьлла хӀума нохчийн хила йиш йоцу ма суна дера Ӏетас. Цундела шу биргал йоларх, цхьана а тахана сан доккха гӀуллакх дора, шу хӀинца хьалха йой гучуйолу. ХӀокхара-м доцу, шуьга йоӀ йоуьйтур яций, шу йоӀ йигар яций боху. Шуьга йоӀ йоуьйтуш верг, шуьгара йоӀ ялош волчунах ца везаш со лично. Это. И дира мо, коьрта чохь йолуш болу доьзал чу шайн йоӀ йоуьйтуш верг вообще дӀаяьлла хӀума ю. Цигара хьаяличи, аша цунах зуда а, цунах адам дан а витар вац. Это цӀа маса и дира мо коьрта чу етташ. Цо а шена тӀелоцуш, хаза несан страшно бала бу-кх, цу йоӀана ма сума ца боху. Шу мудаки ши, аша бала хьоьгуьйтур бу-кх нехан доьзалиг. И хир ду-кх цунах. И цу йоӀах адам дина, цунах хӀусамнана йина, цунах нохчийн йоӀ йина, цунах юха нохчийн нана йина, ца хуьлу шен доьзал. И доьзал буьтур бац, шайга хьошалгӀа массо а йоӀ, и дира мо юьйцуш шайн вонючий арабский. Короче, страшно, короче. Бала бу-кх цо шена тӀелоцуш. Рисковать ден ду со, вай вежарий олуш. Иштта хӀума ду-кх. Да, и свадьба, и тӀехь ву-кх, и гӀалгӀай, нохчий ву аьлла, иштта приход тухуш санна, гойтуш ю-кх. И шайна юкъахь дӀа а ца язйо, и дира мо. Посунный педофилам, узмагец. Свадьба яра кхукхарийн. Валдеш дохко болхур бу уьш, массо а гӀуьйгахь дӀа ма гина уьш. Популярность еш бацара уьш, суннат юкъадоккхуш. Суна цхьа суннат лело эхь хӀунда хета? И цхьана а вас тухуш ву, Ӏарча корта а таьӀна, Ӏаш дела, хьо бидуӀ вохучу ла миччанахь нисвелла вара со тахана аьлла, дато чӀогӀа халчу хӀоьттина. Да ву-кх, представь де, стун да вац, и ву-кх, йоӀ да ву-кх, нойциг. Со йоӀ, короче, от никяхӀийтар реза ву йо бохуш, представь де. Стеса гайахь хӀун аьлла. Ой, йо, хьаяьлла йохучу сразу, короче, пайхамар санна кху чохь йо аьлла дийш ма хуьлу цо, пайхамарийн суннатехь. Прямо шу чохь ян езаш яра. Горько, горько олуш. Полный свадьба Малиновка ю-кх. Буто. Оцу и корта Ӏийна, мила хаьа, яхъечу, Ӏийна ша шуьга. Мела, ца суна, марш ву. Украине, Рэмбо, Закаев, не Рэмбо, вашу Польша. Ца спортсмен ву, и мод, хӀу цунах, модельер, ну, цхьа хӀумаш, шмоткаш тӀе выставлять деш цигахь. Да, и кӀанта къам хийтар суна. Къам хийтар суна цу кӀанта. И дика тӀаргӀал хьалха цигахь хилла волуш, муьлш бара уьш, цӀе хийццал суна, спортсменаш вара. Цара хьалакхиъна. Ну, и пацан жима бер долуш веана, и Польша важа хьо волавелла лелаш веана. Ажиев ву-кх и. Ажиев, ва, иштта уже кхин, хӀара важа церан жимахверг ву-кх цу чохь, къера а къера ши. Ву, свадьба мали. И вообще цхьана эхь хеташ вац. Иштта, короче, церан а ма яра, кхин цхьа тема ю бахара церан, иштта почти наподобие цхьа хӀумаш дара церан. Бала бац, ца бадешна ца. ХӀокхара цхьа официально гайта а гойтуш, хӀара полицай там ца деш, шайн чохь хӀума шайн хӀуъа лело бакъо ма и орани. Ну, цу къоман цӀераш йохуш, цхьа иштта хӀара хӀинца дуьйна, хӀара чӀогӀа ду, хӀара юкъадоккхур ду вай бохуш иштта. Иццехь, короче, тӀе дӀалур долуш ду шуна жёстко. Подбери туда болуш. Цундела иштта рисковать ца деш, иштта ларло, шайн чӀогӀа леладе, шайн масть йолчу кепа по сунне. Прямо пайхамарца ма-дарра дан мегар ду шуна. Не отходя от кассы, прям сунтхошкахь, первый брачный никах. Цигахь шайн луъург де вообще баса. Иштта цӀена суннатехь иштта ма дуй. Прямо сунда, суннан йолчохь. Первый брачный процедура цигахь хила езаш ю. Шуьга хӀума а ца боху. Ну, и хӀара иштта, хӀинца дуьйна иштта бохуш, нохчий, гӀалгӀай къоман цӀераш йохуш. И дерьмо, и, короче, вонючий шу арабский. Вайна юкъахь барт хир бац шуна. Шайн юьхьӀаьржа, шайн юьхьа тӀе цӀока дӀакхаьчча, охьакхечийта ца лаахь, шайн ларлуш хила, ларлуш хила. Нохчий, гӀалгӀай белла бац шуна, охьатаӀбиний, цхьа муха олу, гнобить беш, чохь бохкуш, бакъонаш дӀахединий, тахана дуьнен тӀе миччахь хила, ну, белла бац шуна, белла бац. ХӀинца шуна дукха ца Ӏаш хӀора ду шуна, уже хоуьйтуш а ду шуна. Цундела иштта. Ларло, ларло шаьш юьйцучун. И важа до пӀелгаш доцуш верг вац а террорист, игиловец грёбаный, Украина верг. И цара хьакхалуш вуй, войзон. Цуьнан жима ваша ву кхеча, я, ца, А, террорист ваша вара Польша верг вуй, машалла, ва. Ву, иза гражданин Польши волуш, спортсмен волуш, вуй, Польша. Асан да, Аллахи законаш деш вуй те, я польский закон деш. Не, царех вац, хӀинца-м ца хаьа суна, хӀетте-м вацара, вообще. Ну, цуьнан ваша хилар бен кхин. Вообще, хӀума долуш вацара, важа. Мила Дела, цуьнан гӀоле ду ца хилар. Известный нохчийца спортсмен. Цуьнан гӀоле. Цаьрца цхьаьна лелаш вара иза. Важа вукхун цӀе йицло-кх суна, и цуьнца даим со а путать ву цу полякаш. ТӀулли, машен сигнал ечу цо. Ву де, цхьаъ леладогӀу ду, бо, хӀокху и цуьнца путать веш. Хьо мел чӀогӀа тера ву хаьа цунах. Мила вуй цигахь цӀе? Момент, момент. Тера ву жимаш цара геннарс, оцу чу кхиссина. Короче, и чуьраш вахкина, чуьраш вахкина со лелачу хенахь. И цара цуьнца путать веш, оцу полякаш алара со. Ажи ю яцара цуьнан, хӀу ю цуьнан, ваша Халитов, Момент Халитов. Короче, цуьнан чӀогӀа тера ву. И шай ву олу цара полякаш. И тхо ву, и шу вац уже олу. Короче, и уже шу вац, и тхо ву олу поляк. Къовса кхоьцу цара, цо бел йоккха йоцу. А, и шу вац, и тхо ву олу. ЧӀогӀа дукха веза царна момент. Ас чу ву, вича, и цхьа готтур яхь бу, цхьа юьхь даккха дӀалечкъош, цхьа камера, цхьа дӀалечкъа, и юьхь, цхьа юьхь тӀе куьг, цхьа коьрта куьг, цхьа лаьтта хьогӀал бӀарзвеллера моьтту суна, и бехкам база. Цхьа ша воьдуш, цхьа конкретно мича воьду а ца хууш, цхьа кхаьчча санна кхетар цхьа, зуда, ну, кхаьчча дера, дукхе хьо гӀур вари цига хьайга, ма дара, Санта-Барбара цига, свадьбу маленький, сом гӀур вац. Цигахь 1 гектар территори тӀехь хилла аьлла, эхь ма ду цигахь. Вуй цхьа дега да, ву да вац, ца вац сесаг я. Хей, Явно вогуш гуш ву цхьа къаьсташ ву кхин, хӀинца даже хьалат хьаьжчи прям цхьа внутри цхьа вогуш, адам догуш муха ву цхьа состояние. Не в своей тарелке себя чувствует вай. Шен да, шен гӀезар дац моттарг, ма гӀеззазан дуги. Видео и Очави. Ну. Рамштайн. Чу вала вайн. Вай традицияш, исламский свадьба Малиновка. Вайн, молло чӀогӀа комментировать деш, чӀогӀа суннат гӀалгӀайшна юкъахь вообще къаьстина хала ду хӀара. Делахь сунна чӀогӀа дуьйнал цхьа ийман кху йоӀ дегахь бохуш, цхьа дешнаш подбирать деш, цунах цхьа доккха хӀума дан гӀерташ ву. Нуц ву чохь вехаш ву, Тунда ву чохь. ГӀалгӀайши вообще, нуц вообще, Тундайна ца хаьа суна, Туннанин вообще жизни бӀаьрг гучу волуш ма вац, а, ца ван. Тундайна даже ву моьттуш вац, со точно ца билгал ца хаьа суна, Туннанин Иццехь дукки, суна иццехь хӀун дагадеана хаьа, и нарочно цхьа специально ца дича, иштта и нислойла ду аьлла ца хета суна. Давай, короче. Подстава санна боху. Да, да, да. Суна цхьа муха олу гиний, цхьа раз аьлла, короче. ХӀа, бусалба дин ван, къурд олучу, цхьа цо цец боху, и тӀаккха юна, хӀа, пайхамарс динехь, тӀаккха уже бусалба. И нарочно ца дича, иштта хӀара суна. Дуьххьара, иштта вайн юкъахь дуьххьара хӀума ду хӀара чӀогӀа. Хала хӀума ду делахь хӀара, да, иштта пайхамар хӀара деза ду хӀара, дальше иштта кхунах масал оьцур хир ду бохуш, цара чӀогӀа дуй, молла юхехь. Цуьнан ассистент ву оцу молли, царна цига мах там бан веана. Дела, ду, хаза хӀума ду, миччанхьа дӀагайта мегар долуш, дас иштта сайн ваӀ цецвоккхур яра бохуш, хаза бистхуьлуш бохуш. Халитов момент а, шу даг ца йохуш. Цаьрца царна спорт деш, иштта дика шен результаташ еш, юхахьоле, цхьа хуй брендовый цхьа шмоткаш, цаьрца цхьа контракт йина, церан шмоткаш рекламировать еш. Шен гражданство дика шен гӀуллакх деш, тасавелла волуш, ну, как беженец хьавеана. Хьалкхуьуш вара кӀант, хӀинца цунах хӀун хилла ца хаьа суна. Ну, цхьанхьа вахана цига вукхунна тӀаьхьаваьлла лелла ма вац и цхьана метте вахана. Бу, то есть, Германия цхьа виъ ваша ву иза, цхьаъ вообще дика тасалуш ву. Гамгинас ву. И тут безерчи. А суна гина кхе, ислам ву, цхьа ву, ну, цхьа дика тасалуш. Вот Чемалчун юха венаш ган кружка эй буто. Ага. لله رب العالمين. Да, да, да. والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана Делан къинхетамца кхуза Варшавехь, Польшехь цхьаьнакхетта вай, цхьа вай бусулба нехан диканна цхьаьнакхетта ду вай, Дала мукъалахь, вай бусулба ваша Мухьаммад, оха ислам, вай бусулба вешин ислам йоӀ, иштта цхьаьна а тухуш, Дала мукъалахь, церан иштта бусулба динца хила ма-деззара, вай суннатехь хила ма-деззара, церан иза иштта цхьаьнатохар чекхдоккхуш, Дала мукъалахь, цхьаьнакхетта вай. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала церан барт цхьаъ бойла, Дала массо а вонах, зуламах, зех лардеш, хаза дика бусулба хӀусам кхуллийла Дала мукъалахь церан. Дала тӀаьхье беркате йойла. Асан. Алло. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Тьфу, тьфу, машалла, блядь. Мухьаммад ва, вайцани гаргуй безам ва, Мухьаммад, бисмилла, Аллах цӀарцани, бисмиллахир рахманир рахим. Вежарий, тешаш болуш, сайн йоӀ Ӏайна, хьуна, Эциг ю аз, Аллах дешал царний дийна аз. Къобалдой иза? Къобалдой, то. Тхо шайгарш теш хуьтташ да мугӀлахьа тахана. Хьажа, шура дац аьлла, ца деза. Дала мугӀлахьа, тхо шайгарш теш ду цунна, Дала тӀаьхьа беркате йойла. Дала аьтту бойла. Хьасан, хьан аьлла. Абдурахман, хьан де вал узан, так. Хьасан. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Бусалба вежарий, йижарий, машаллах, хаза хӀума дера бала ялча, чӀогӀа дика хӀума дера. Пайхамаран суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вообще дӀадеана суннат дера, хьан кира ду. Дела ду хаза суннат. Ислам ши йоӀ ди хьуна, хьан чу вада. Муаллим Ульяницу вообще не повезло, хилла цунна. Ши йоӀ сесагаш, аз къобалдара яхаш, шайн мах беа дӀабахарш. Машаллах. Элчано, элчан асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дела реза хуьлда асхьабаш. Цара лелабаьнна некъ бац. Нагахь санна ди хьуна, вайнах аьллай, вай ди хьуна, хӀинца вайнах аьлла далуча, нагахь вали ди хьуна, 100 километр вали, 50 километр дӀавоьхуха, молла хьаволла веза яхаш, аса халонаш еш, чӀогӀа ди хьуна, халонаш даккха дезаш дара хӀума. Амма цхьабакъда, у исламази, ун ханаш вай найцуе ди хьуна, элчан суннат тӀехь деддар вер, Дала лаьхаш дер, элчан суннат тӀехь деддар вер аьлча ди хьуна, шоттиг Дала хьа а вен ди хьуна, оха ди ши йоӀ, цун сесагаш, Мухьаммадас къобалдеш, иншааллах, иштта мах беа дӀабахар ди хьуна. Иштта бакъахь хетта, бусалба наха массанена ди хьуна, элчан суннат ди хьуна, сов доккхуш, элчан суннат тӀехь волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта дӀабихьаш болх бакъахь хеташ, вукхуш малвар ва, массо а бусалба нах ва. Тахана кхечу мехкара хьа а баьхкаш, Европе дехьа-сехьа бахаш нахе кхайкхар дара сан, иншааллах, у наха царна пример лаца. У наха ца яфат, цу ислам дадалужа, цу нейс Мухьаммад дадалужа, хьамна царни, ош пример лаца, элчан суннат ош хьадин дой, веза хинна Аллах, суннат мел лаьцна хьан Дала мел луш хьан бен. Веза хинна Аллаху, цхьа саг баьккхача беза ловс боху баца гӀана. Ела ларда йоцуш, урод де пенаш доцуш, бала тхо божи дин, бала тхо божи тиха хьастам божи дин хьалахташ Дала ши барца боху бахар, Аллах ши дукха ловс. Цхьабакъда, я хьан бахьан долуш ди хьуна, элчано мишта аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, о, цхьа суннат юкъе дохку аьлла, суннат мел лаьцна мел хьабоабу шуна. О, цхьа бидӀат мохьа юкъе дохку аьлла, мел лаьцна къа хьадоаду шуна. Цудухьа тахана аха дадалуш да хӀума ди хьуна, дуккхачу наха пример йолуш ди хьуна, хоза масал ду. Йигаш чу да хьайтина шайн мах баьхна. Веза хинна Аллах, ош суннат, о, дине чу ди хьуна, дикачу хӀуманна Дала бекхам болуш хьан. Хьасан, Мухьаммад Али. Вежа, истхал, истхал, истхал. Ала, Хьасан, истхал. Аз дукха дац, Хьасан, аз дукха аьнна тхо бакъдар аьлча. Сий долчу Аллахо ди хьуна беркате вахар долчу ваза де. Валлахи, бакъдар аьлча, суна ислам тӀехӀотташ, суна даже, хьан аьлча, именно вайнахан законаш цхьатара ду, гӀалгӀай мехкан цхьа закон ду, уст-нана, уст-нанна дуьхьал гӀудац саг, бӀаьргбийтац иза. Суна даже хала дара иза, хьан аьлча, цунна иза мел хала хан ду, иза представлять деш, валлахи, хала долуш вара со, хьан аьлча, хала хӀума ду иза, ну, хӀета Делан дуьхьа беш, шаг бу-кх со Делан дуьхьа беш. Делан дуьхьа деча нормально хуьлу. Дела вита, Дела вита. Хьан аьлча, сан да дийна волучу хана, дуккхачу гӀалгӀай мехкан именно долуш долу хӀуманна яхаш, ши уст-нана, уст-да бӀаьрг ца луш каш болхуш. Или бейчаш цара уду удуш, хьан аьлча, зӀаьнга волучу хана дийца, цӀийца Ӏаш делахь, хала ма дий иза дӀадаккха. Аса хӀинца латташ ислам ву, аса дежа, валлахи, сун хала дара, аса цунна мел хала хан тховсу аса. Аллахо шен аз чекхдаккхар ислам, Дала диканца бекхам болба хьуна, везан Дела. Аллахо шен хьуна аз бахьана долуш ялсамане дахар долчунна массанера. Дала мукъ лахь дика гаргало е, хьакхийттараш дика нах бу, дӀаяхараш дика нах бу. Хьайоллар дика са гу дина. Аллахо шен беркате вахар долчун, Дала барт цхьаъ болчун, везан Дела. Вахар у дуьнен тӀехь беркате долчун, къастар Ӏожалла йоцчун хилчун, везан Дела. Дала диканца вахар долчун. Шамсудин. МашаАллахӀ, чӀогӀа хаза никахь дарар, чӀогӀа цхьа пример эца хӀума а долуш ян дац. АллахӀ реза хуьлийла кхарна, иштта суннатехь никахь дац цара дарна, нахана дӀагайтар, масал эца хӀума даларна. Иштта суннатехь никахь дарна особенно АллахӀ реза хуьлийла кхарна, тӀаьхье Дала беркате йойла, тӀаьхье Дала барт цхьаъ бойла кхарна, иштта суннатехь ийман чохь болуш доьзал бойла кхарна, кхидӀа вайна Дала барт цхьаъ бойла. Дийна гири он ца син квачан вообще дӀалечна. Хьажа, да, чӀогӀа важно уьш ду хӀинца, чӀогӀа важно ду хӀинца, Дала хӀинца. Цара иштта ва Дела вукхунца леррина уьш ларбеш Ӏаш. ХӀун дуьйцур вообще? Деш хила, муха ду? Ӏарбош, оцара, вообще цу агӀор долчу къаьмнаш. ХӀинца деш ду, церан дегара йоьхуш ю йоӀ. Прямо прямой дегара. По воле Аллаха, по сунне пророка, прошу, делать никах своей дочерью, гӀазкхийн маттахь аьлча. Прямой йоӀ дуьхьал шен дега дӀаволуш ду-кх новцо. Вукхо реза велахь, ша реза ву, вацахь, шен цхьа претензи елахь. Обычно реза хуьлуш хир вуй хууш, олуш ма дуй. Цхьа тӀе нах бахийтча, хӀума дуьйцуш, я даже йоӀиг хоьттуш, даже просто хьашал ваханчуьнгахь случайно чу бӀаьрг кхетча, может понравится, хӀара мила ю, кхойр йоӀ ю. Вай гергарло таса деза. Чу молуш Ӏаш резко. Иштта цхьана хӀума дара шен. Вай вовшах кхетча, вари. По воле Аллаха, по сунне пророка заключить никах, сделать никах с твоей дочерью. Дика хир дара чӀогӀа, вари, дега. Реза ву, реза ву ша. ТӀаккха Ӏарбой церан обычайш вайна, вайнахана муха хӀунда оьшу или бусалба бу бохуш дуй, хӀун дуй? Сунна, сунна, по сунне, по сунне да, дийца ма ду вай. Вай дахар, далар, ша долу хӀума дӀабоккхуш болу ког, багар долуш долу дош, ша долу намерение по сунне хила дезаш, ша йолу действиеш по сунне хила езаш ю. Да, по сунне хилча тӀаккха, цӀена бусулба вела. По сунне хилча тӀаккха, Польша вахийна, сунна дуьйцуш бу те уьш. Ша дика къобалдан дезаш дац и, да, суннаш. Абдулатипов чӀогӀа эр ду, цхьа гула бен уьш, цхьа юкъана. ХӀинца церан вол, цхьа гӀазкхий глава, цул хьалха временно хӀоттийначу хенахь. Цхьа разборкаш яра церан муфтиятий, жамаӀатчий. Чу гула бина, цхьа дуьйцуш груз тоьхна, тоьхна дам. Если на то пошло, пророк на ишаке ездил. Посмотрите, вы на каких машинах ездите. Давайте, слезайте, садитесь на ишаки. Тоже мне, чё, религиозным себя прикидываетесь, боху цхьа гӀазкхийн маттахь. Чё? Хьтир цо царна, бейцепш дӀайохуьйтина, кху майкаш йохуш, гелендвагенаш тӀе а хевшина, паз хӀунда бохуш. Да пророк на ишаке ездил, посмотрите, на каких машинах вы катаетесь. Ну, если по сунне, тогда надо полностью по сунне. Слезайте со своих машин, продайте, раздайте нуждающимся и садитесь на ишаки, боху. Дукхе, вай цӀахь уьш 80-е, 90-е годаш судьялаш хинна, суд хьан юха. Эцал молла дуьйш да ца дер ду. Суна хетарехь дер ду иштта. А, син къийрам, свадьба йор, юха баккхийчу духку, баккхий наха дерна чу а кхойкхий, мовта еш дара. Да, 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 ши царна, иштта стол гӀоттош санна, мовта ешича, хӀума дор берашта. ХӀинца Ӏарбоша иштта, хӀинца чохь видео чохь ма яра иштта яьлла зуда. ДӀа чу а буьлху иштта, зуда юхай, юхай, дега шайн хӀума а кховш, реза вуй, реза ю, да? Цара зуда дегара оьцуш ю. Мах буй цо цигахь определённо, хӀинца вайна санна молланаш бала болуш цхьа урду, цхьа мах ма хӀоттина оккхало. Церан ши цу дас шена луъу мах хӀоттош, юхкуш ю йоӀ. Шен маста йолу, иза дуй, ценник яц, дӀахӀотто кхаъ мастега. Цо аьлла бо мах дӀало, оьцуш ю бусалба дегара бан, боьхуш дац бу нана, кхиберш вообще, цхьа чот бац, дега прямой тӀе ю вон. ЙоӀ, короче, иштта мело юхкуш ю. ДӀайга волу сайна. Иштта дӀадерзош ду, хӀинца цу тӀе иштта жим-жим цхьацца ког боккхуш, цу тӀе хьабахка бохкуш. Цхьацца ког боккхуш, нохчий, гӀалгӀай, гӀиллакхаш ву шайриг дита-дитина, Ӏарбо гӀиллакхаш тӀе бохкуш, бохкуьйту. Белокиевс ма-дарра хьан олу кхин. Нохчий, гӀалгӀай, любой, короче, гӀиллакхаш хьаькхна дӀадовла догӀу ша. Цхьа бусалба дин чу цхьа пункт дац. Бу те шайн гӀуллакх деш бу. ХӀунда аьлча цу шинне къомаца кхин связывать деш никъ а ма дац. Цу къомах ма бац уьш. ТӀаккха кхин тӀе и дуьйцуш, лелаг гӀазкхаш ахча луш ду. Полный, короче, карт-бланш ю, вообще беш бац уьш нохчий, гӀалгӀай къом цхьана хӀуманах. Я церан дайша, вайх, вайна вообще им плевать, потому что их ничто не связывает с этим народом. Нохчо аьлча, что, конечно, бохуш. Ай, за 30 лет ма чӀогӀа хийцаделла. И боху, за 50 лет Афганистанехь хилла, да? Дис ца ховш, Ӏад Ӏийча, кхара хӀун хуьйр ю, хӀа? 80, 90, начало 90-х годах даьхна долу сурташ дац вай цӀера, молодёжи, зудбеши, хӀинца даьхнаш, но вообще йоккха разница. Даже тера а бац кхунна. Пропаганда чӀогӀа ма хилла. Ва мел чӀогӀа уьш нах ца гӀийта. Цара идеологин чу мел дечу долу ахча просто. Инзаре ахча ду-кх. Дац, цхьа хезаш ма вац. СамиӀаллаху лиман хӀамидах. Бута маршалла да. Люка марш вогӀийла. Дуки марш вогӀийла. Марш вогӀийла, марш вогӀийла. Я думала, у меня звук не работает. Думаю, дай-ка я проверю. Бута ламаз дӀадерзина валар собар деш дерзина. Всех дийца и чекхвали. Если это не твоё, зачем, если это не на твоём языке? А кто будет защищать нохчалла, ала, если не мы? Кто? И так все продались, сидят. За арабский рай продаться, блин. За гури, за этот бордель, полный бордель продаться, блин, аш бу. А нохчи махкан, нохчи шаха. Кто будет заступаться? А нахуя так? Цхьа мукъане вала ца веза. Эхь ца хета? Ебать, я Сун царахам. Предатели проклятые. Они же никому будут не нужны. Шей хӀуманна тӀе ца гӀуттуш верг цхьана адаман хьашт ма вац. Третисортный мусор. Йо, юха лелар бу эшпаш буьттуш. Шаьш гуттар иштта ИбрахӀимин улле гӀоьттина барий бохуш, эшпаш буьттуш лералла ма бу уьш. Как я помню, Джохар хоржуш хенахь, столько было против него. Ва къаьхьа де дара, а потом вот все, кто был против, кто на себе тельняшки рвал, ва иштта вуй, ва вуьшта вуй, а сейчас рвут тельняшки, что они были с Джохаром бохуш, эшпаш буьттуш. ХӀун дара цигахь, Люка? Тахана хезирий хьуна? Я в это время ла ца дугӀу делира-кх соьга, занята была. ТикТок чохь бу, хезира. Дукха хӀумаш дара. ХӀун дара цигахь? Цхьа молланаш бара цига чу баьхкина, цхьа ИбрахӀим вара цаьрца, къийсалуш буту. Ай, продажные провокаторы. И молланаш ма бара массо а, как этих, на фонарных столбах дӀаохка безаш. Твари такие. И молха дага мел деъначун, это уже ненормальный ма ву и. И дагадаар дац доккха молха хилар, а? Все времена и нохчий истреблять бинарш, и молланаш ма бу. При царе царю служили, при коммунистах коммунистам служили, боьха хӀумаш. Шаьш ма йолу. Всех чеченцев. Но у меня такой воли нету и возможности нету. И никакие аргументы, никакие слова меня не переубедили бы, была бы у меня возможность. Понимаешь? Я четко, прекрасно вижу, что это даст. И что даст, если это не будет. Поэтому как бы... Не удалось мне сегодня послушать. Наверное, интересно, столько много было всего. Суна наб кхетара TikTok-е хьош хьуна йоху самаьлча йоху ИбрахӀиме йоху, цхьа Султан, цхьа панкистский вари, изи, вала. О, и чу? Панкистский чу веа? Вара моьтту суна цхьа. Важа мила вара, цхьа кхинаг дуккха, хьервелла бераш цига чу яьхкина. Корта бахана кхара диларш, Ӏарбой диларш дӀа чу йиттина. Буто, вижен ваца дийца, сазин. ИбрахӀим вижен хир вуй. Со бийшина хир бу, кӀадбелла хир ма ву ИбрахӀим. За родину свою наб ца еш. Шу цига Ӏуьйре юй? Тхоьгахьий, 25 минут девятого вечера. А, вечером, окей, хӀинца буьйса. 3:25 йоккха. Булат вижен хир вуй. Вижен хир бу, Булат, через час, может быть. Ради того, чтобы чай заварить, сам вер ву. Газали ладугӀуш ву. Марша дика дахийла. Ӏуьйре дика. Дала дезийла шу хила. Мер ву со наб дӀаозалуш, ладугӀуш, ладугӀуш. Да, ну, своих убивают, да, там, русские, не русские, хохлы, хохлы, там всех убивают, да. Всё, брат. Меня там 5-6 дней, короче, Булат, и тан TikTok ша Ибрахим синца ислушивать, и Султан Франкийский воли. Ши ваца сиге, так что, мол. Там вонь получается. Вытащили мои пацаны, кого уже там. Ага, вацар, вацар. Чу веана цхьа. Врагу не желаю, брат. ХӀун вара? И сахьт деллаг гопо. И цунна куьг лур дарий ахь аьлла, иштта дӀаваханарг вуьйций? А вообще, сийсара, и TikTok ча, и цхьа ши молла вацара, Султан, и Султан вацара. Франкийский вацара, вацара. А, ца хезара суна. Суна хезира цхьаъ чу веана, дуьйцуш вара, что он слышал, что Султан Панкийский призывает убить всех, расчленить, зарезать. В общем, цуьнан призываш. Цхьаъ вара пересказывать деш, хезира суна. Я думала, после этого и он зашёл. На, ца хезна суна. Наб оццул момент хила хир ю. Пацаны шайн хьера а ца йохуш, пропаганда чу ечу ша Ӏа веана, хӀунда ца бойту аьлла цо. Ша ца ваьхьа моьтту суна. Султан цхьа хӀума хилча доӀан. Ас иштта ца элира, ас вуьшта элира бохуш. Шаьш цхьаннел йохку. Бутова Дуки и цхьа запись яц, цхьа йоӀ. ЙоӀ дӀалуш цхьа гӀалгӀачун вац. Чохь цара дуьйцучохь цхьа Дала аьтту бойла аьлла хеза цара чохь. И аьтту бохуш долу дешан ойла еш Ӏаш вара. Ойлехь. Ойлехь цхьа дикан удойла бохург хуьлу юморахь тӀаккха. Дешца ладоьгӀча ша маьӀна билгало мича долу те? Ойла еш вара со цунна аьтта. Етт, аьтт, каравогӀу цо, ой, суна жимошун хаза суна. Аьтт, аьтту боху, аьтту ши чӀагӀо еш олуш ма дуй, аьтту. Аьтту. Аьтту бойла, аьтту бойла ма ца олуш ма дац. Дала аьтту бойла, Дала аьтту аьлча, маьӀна билгало ойла еш вара. Ара юса. Ас селхана тӀетоьхна дог даьлла. Связью. Марасит, мараса. Цхьа хӀума листать ца деш, яда, йоьда, цхьа Google хӀу ю, цхьана цхьа. Оп, хӀара дуьхьал вутту, хӀара дӀа а яккхий, хӀокху чохь. ХӀара микрофон дӀайоьйуш, хьаллатеш иштта. Муьлхха агӀор ойла йичи, Ӏарбой агӀор, бусалба динан агӀор ойла йича. Оцу дешнашна, оцу пожеланешна. Оха куфр агӀор доьрзу кхин царна. Ну, дича оха гуттар бусалба, бусалба бохуш, оцу тӀе акцент еш. Цхьа ролик яккхийра, иштта цхьа эхь, цхьа. Шайн дагахь ша хьагул мел велларг ву. Таханлера дийнахь дӀахьаьжча, цхьа артисташ бу тахана. Цхьа ИГИЛ-ех луго баьккха веанарг ву моьтту суна, иза куьг пӀелгаш даьхнарг, Украинехь хӀинца лелаш лелларг. Цуьнан ваша ву бохура кхин. Польшехь Ӏеш ву бохура. А, цуьнан ваша ву чохь верг? ХӀаъ, ву бохура, цхьа охьатаьхна иштта постоянно цхьа. А, тера ву цуьнан. Дукис велара кхин цуьнан ваша ву аьлла. Ха, суна и ву моьттура ша. Оцу цхьатерра лазар кхетта ву, ваша валахь. Дера дукха рицкъанаш цара цига дӀадигна нах, нохчий, зударий, бераш, цигахь хӀинца и къизалла, и хӀара гуттар хьаладаьккха дуьйцуш долу хӀумано шен мах дӀахоуьйтуш бу-кх царна. Цхьа ницкъ беш дӀабахийтина а бац. хӀоттура, Фирдаус, иштта дӀабахана. Иза дӀагуш ю-кх царна Фирдаус. ДӀа кхачале. Яккхи Ӏовдалуш ма бу. Ший доцу хӀуманна чам дӀагуш бу-кх. И тӀе мел лаьцна, и ца лаьцна готтара моз деш дӀадуьйцу цара. Дала Ӏалашдойла. Шаьш бага ца бича, ца кхета шайга дуьйцучун, шаьш лелочух. Обязательно багабан безаш бу. Булат, ИГИЛ-е баханарш цхьаъ мукъане дийна цӀа виъний? Массо а байина-кх уьш, цӀа баьхкина хир бу-кх уьш, под контролем Ӏедал болх беш лелаш. Ӏедал кара ваханца воцург царна сдавать беш, церан белха тӀе дӀа, новкъа тӀе дӀахӀитта беш, оцу лагершкахула имамаш ду шаьш бохуш, оцу чохь болу бераш иштта Ӏеха беш, тила беш, шайн гоне хьаийза бай. Цаьргахула мел болу, цаьрца связь мел йолчаьрца иштта связь лоций, цаьргара связьций цхьацца спецоперацеш составить деш уьш. Цигахь уьш хӀаллакбеш, арахь берш хӀаллакбеш. Кара а вогӀуш, церан зударшна, церан доьзалшна контроль лелош иштта лаьтташ бу-кх уьш. Ца байина биснарш. Дера бу спецоперацеш еш оцу чохь. Охьа а хуьйжий цаьрга жамаӀат ю бохуш, и круг хьагул а йой. Цаьргахула дукха-дукха пал лелош бу оцу ФСБ-но. Нарш Ӏовдалуш ма бу ерш. Муьлхха агӀор лело мегаш ма бу ерш. Иштта лелабан лелош ма бу ерш, динехь чӀагӀбой. Ӏуьйранна баккхийнаш ша берш. ИГИЛ-е дехьабевллаш бац Сирехь цига. Уьш дукхахберш байина, дуккха кара а бахана уьш царна. Желание ву хӀинца волу сирийский президент. Цунца берш дуккха байина уьш. Иштта хӀинца цигара хьабаьхкина бу-кх уьш, Рустам вуй, Ажиев вуй, тӀелакхаш долуш берш уьш буй. Украине хьабаьхкина уьш бац. Именно оцу подозрение хилла бу, желание.